ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်များ အလွန်တရာမှပင် လိုချင်တောင့်တအပ်သော မဏိဇောတပတ္တမြားရတနာဂါထာတော် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းဖြင့် မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ရွှေငွေရတနာစည်းစိမ်များ တစ်နေ့တခြား ဒီအလား တိုးပွားစေပါတယ်ခင်ဗျာ။ Divā tapati ādicco rattimāpariṣandimā, candano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena sotthi me jayamaṅgalaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ ratanagammati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Tuṇhī tuṇhī mama tuṇhī, tehi piyehi piyehi mama piyehi, tiṇṇahaṃ tiṇṇahaṃ mama tiṇṇahaṃ, rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Devā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, devī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, purisā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, iddhī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Ahaṃ ehi ehi balaṃ saṃ, ehi ehi balaṃ kaṃ, ahaṃ ehi ehi balaṃ saṅghassa. Sabbahitāmaṅgalāni puññāni parisobhane, surāserī ca me mātā niccaṃ rakkhantu maṃ sadā. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်များ အလွန်တရာမှပင် လိုချင်တောင့်တအပ်သော မဏိဇောတပတ္တမြားရတနာဂါထာတော် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းဖြင့် မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ရွှေငွေရတနာစည်းစိမ်များ တစ်နေ့တခြား ဒီအလား တိုးပွားစေပါတယ်ခင်ဗျာ။ Divā tapati ādicco rattimāpariṣandimā, candano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena sotthi me jayamaṅgalaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ ratanagammati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Tuṇhī tuṇhī mama tuṇhī, tehi piyehi piyehi mama piyehi, tiṇṇahaṃ tiṇṇahaṃ mama tiṇṇahaṃ, rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Devā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, devī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, purisā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, iddhī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Ahaṃ ehi ehi balaṃ saṃ, ehi ehi balaṃ kaṃ, ahaṃ ehi ehi balaṃ saṅghassa. Sabbahitāmaṅgalāni puññāni parisobhane, surāserī ca me mātā niccaṃ rakkhantu maṃ sadā. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်များ အလွန်တရာမှပင် လိုချင်တောင့်တအပ်သော မဏိဇောတပတ္တမြားရတနာဂါထာတော် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းဖြင့် မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ရွှေငွေရတနာစည်းစိမ်များ တစ်နေ့တခြား ဒီအလား တိုးပွားစေပါတယ်ခင်ဗျာ။ Divā tapati ādicco rattimāpariṣandimā, candano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena sotthi me jayamaṅgalaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ ratanagammati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Tuṇhī tuṇhī mama tuṇhī, tehi piyehi piyehi mama piyehi, tiṇṇahaṃ tiṇṇahaṃ mama tiṇṇahaṃ, rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca rājā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, ame ca cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Devā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, devī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, purisā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, iddhī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Ahaṃ ehi ehi balaṃ saṃ, ehi ehi balaṃ kaṃ, ahaṃ ehi ehi balaṃ saṅghassa. Sabbahitāmaṅgalāni puññāni parisobhane, Dūratarī ca me mātā, niccaṃ rakkhantu maṃ sadā. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်များ အလွန်တရာမှပင် လိုချင်တောင့်တအပ်သော မဏိဇောဓပတ္တမြားရတနာဂါထာတော် ဤဂါထာတော်များကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းဖြင့် မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ရွှေငွေရတနာစည်းစိမ်များ တစ်နေ့တခြား ဒီအလား တိုးပွားစေပါတယ်ခင်ဗျာ။ Divā tapati ādicco, rattimānā parisandhimā, candano khattiyo tapati, cāri tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Etena saccavajjena sotthi me jayamaṅgalaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ rasanākamati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Tuṇhī tuṇhī mā mā tuṇhī, tehi piyehi piyehi mā mā piyehi, tiṇṇahaṃ tiṇṇahaṃ mā mā tiṇṇahaṃ, rāja cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, amecca rāja cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, amecca cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, devā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, devī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, purisā cittaṃ piyaṃ mayhaṃ, iddhī cittaṃ piyaṃ mayhaṃ. Ahaṃ ehi ehi balaṃ saṃ, ahaṃ ehi ehi balaṃ kaṃ, ahaṃ ehi ehi balaṃ saṃ kasse. Sabbahitāmaṅgalāni puññāpi tusitopāni, dūratarī ca me mātā, niccaṃ rakkhantu maṃ sadā.